Judy Austin don strike again. Ha, wahala o. Anybody wey come across Judy Austin way dey always face one mishap or the other. Ah, my people, this one na sad news o. This matter, e don dey too much. Just which day, which day, e never reach 2 days complete wey dem come expose Judy Austin. Before you know it now, hey, bad news don happen o. My people, this kind matter no be small thing. Ah, wahala, my people. Anybody wey dey involve himself with Judy Austin, the person really needs to protect himself, fortify himself in all way round, because Juju Austin na wicked woman, na person wey be say anybody wey come across him path, she go make sure say she kill the person or she go useless the person life. Now the report don dey reach us say Judy Austin don finally make im house help mad. Ha! Wahala. My people, this matter don too much. My people, una know as the whole matter carry be now, wey be say Judy Austin housemate come out, come dey expose her, come dey say a lot of things. Say just 2 months wey im don dey there, the short period of time wey im don dey there, im go talk say Judy Austin no be good person at all, at all. Wey she expose all the plans and even all the charms wey she see for Judy Austin bedroom. Say im wey im tie Yul Edochie name for paper. Also, wey im tie some of May Edochie children. Ah, my people, this matter don too much. Now, Judy Austin don go finally make the girl run mad. My people o. Hey, don't worry, I go give una all the full gist. I know the detail, but before then, make I welcome una come back for my channel, wey be Gist Central, wey dey give una all the gist and updates concerning the entertainment industry. So abeg, make you no forget to subscribe, like, and come down to the comment section, comment, make I know your own view, wetin you think concerning this whole matter. My people, make we go down to the gist wey carry us come this period. My people, remember say 2 days ago, Judy Austin housemate come out, come dey expose and dey say a lot of things concerning Judy Austin, you know. Say Judy Austin na very, very wicked woman, and Judy Austin don dey do a lot of things just to make sure say she sef, she go fit take over Yul Edochie's property, even that of May Edochie, wey the house girl dey come dey talk different different things wey be say people come dey interview the house help o. Hey, so anyhow, anyhow the thing be, dem talk say Judy Austin, wey be say that time wey she get belle, wey she come finally born, as she come finally born na, now Yul Edochie come tell am say e no go fit dey stay with am too much like that. And e also, as im mama don leave am, based on say the fact wey be say the mama just dey with am how many weeks, now the mama run leave am o, because of the torment wey the mama dey face over the death of Kambili Chukwu. Now the mama leave am run. So Yul Edochie had to get her a house help to be taking care of her in the house. Now the girl o come dey take care of am. The girl talk say no kind of maltreat wey Judy Austin no dey maltreat am. Say even when he dey go dey clean houses, when he enter im bedroom, na so Judy Austin go dey hide things, go dey do things. Na im be say one day o, na the housemate come talk say she wan enter inside, make she try clean the madam bedroom, that is Judy Austin bedroom. My people, wetin she talk say she see, they say she talk say e shock am, e shockalize am, wey be say she come dey find way to leave Judy Austin by all means possible. She say no be small thing o, she say no be easy thing for her to leave the house. Because anytime wey she tell Judy say she wan go, Judy go tell am say no going back o, say na here wey she go dey with am. My people, Judy Austin know say if she let her go, say Judy Austin go do something bad to am. Now, my people, na so we dey hear say the girl don finally run mad. My people, remember when the mama of the girl bin come out say dey talk say dey give awareness say im pikin no well o. Say ever since im pikin run out from Judy Austin, na so im pikin just dey sick, dey sick, dey sick. My people, wey be people come dey pray for their house help. The woman come dey talk say na Judy Austin wey dem go hold responsible if anything happen to this girl o. Hey, my people, that matter we never even settle am finish o. Before we know it, now dem talk say Judy Austin don kpai the girl, don carry madness give the girl. Now the girl don dey run mad. The person wey dey take care of of the girl now don talk say she is not feeling fine now, say she don dey run mad. Say the thing bin start from small sickness wey the girl dey get for head. Say every time she dey always complain say headache dey worry am, headache dey worry am. Hey, my people, Judy Austin, na this woman na person wey be say dey very, very desperate. She give a lot of things. She don talk say Judy Austin na very wicked woman. Say Judy Austin dey use charm, dey use jazz for Yul Edochie, na im make am dey do all these things wey im dey do. And also, Judy Austin get evil plan concerning Yul Edochie. My people, I don talk am say Judy Austin go clear anybody wey wan stand by im way. Now wey this house help come talk, I no talk say she no suppose talk, but now wey this house help suppose talk, she suppose fortify himself, because this kind thing no be matter wey be say you go just do use ordinary hand settle. Ah, my people, the girl now, she needs to really run to church. Now wetin I dey announce that time, say this girl wey don come out come confess say she need to go church o, make church dey go better church wey be say they go pray for am, so that Judy, because as e be say she run comot for the house, no be say Judy Austin leave am o. The girl don dey talk say she don dey tell Judy say she wan go, she wan go. Judy tell am say e no go go, based on say everything wey e don see, make e come go expose am. Wey the girl say as she come get small opportunity, na she carry im remaining things run comot for the house, so that Judy Austin no go see am, Judy Austin no go know say she don comot. Hey, my people, as she come out now, she begin to dey talk wey be say dem interview come dey interview, come dey interview the girl. The girl come dey talk a lot of things concerning Judy Austin and how Judy Austin dey plan o to take over Yul Edochie, how Judy Austin tie Yul, how Judy Austin even kill Kambi, say na food wey she and im mama poison carry give Kambi. Hey, my people, Judy Austin know say if this one matter finally come out, if dem put im whole matter for social media, say the thing go burst, Judy Austin own go just end. Hey, Yul Edochie don shock now, say after how many days wey the girl don leave am, na so im come dey hear say the girl don mad. Now the aunty dey talk say e no go take am lightly with her, say anything wey Judy Austin don do for that girl, say she gats to undo am, because she too, she no be person wey dey take things lightly o. My people, this whole matter, e don too much, because right now e seems as though Judy Austin no dey stop anytime soon. The only funniest thing na be say if Judy Austin dey do wicked thing, she no go even tell you, she no go even talk, she go just dey very silent, very silent. Like say I dey call am say Judy Austin na silent killer. Judy Austin needs to be stopped o, my people. Now they don report say the girl don dey run mad. Say if this thing start be just sickness wey she just dey complain say headache dey worry am, headache dey worry am. From minor headache o, before you know, the girl come dey for bed for how many days now. They don talk say the girl don run mad, say she don kpai. Ah, wahala, Judy Austin, this matter don dey too much for your own side. Just rest and zukwanike for a bit so that we go feel rest. Judy Austin now needs to really be stopped. As for that girl, wetin dem go use deliver am now, because the jazz wey Judy Austin use for that girl na strong one, and also dem go use spiritual method take do undo wetin Judy Austin don do. It is either she go church or she just go meet better spiritualist wey go help am, wey go fit regain im sanity, because Judy no go stop until Judy Austin aim na to just kill that girl, RIP, wey be say dem go talk say na from madness wey she finally die. But the aunty talk say no, say she no go even hear those ones wey dem dey talk. Say Judy Austin needs to undo, except this fight now, e go turn between she and Judy Austin. Hey, my people, this one na matter wey be say don open. Everything don dey open. The whole issue now, e don dey open. She even talk of say how Judy Austin pay doctor to do fake DNA test, carry am give Yul Edochie. That one, my people, the matter, wetin this house help talk, e just too much. But sad thing na be say she don dey run mad. And Judy Austin aim o na be say e wan kill the house help. Ha! Wahala e don be. How this whole matter wan carry be now? Because the whole kasala, everything wey dey happen now, are they going to hold Judy Austin, or are they still going to let her live her life like say nothing dey happen? This woman needs to be stopped, my people. This whole matter, e don dey too much. Judy Austin don dey chop pass, no dey bite wetin she fit chew, because this whole matter, dem no go take am lightly with her. E no go happen at all, at all. So my people, I go leave una for here, make una react, make una tell me wetin una think concerning this thing wey don happen, wey be say Judy Austin house help don dey run mad. All fingers don dey point to Judy Austin. So I go leave una for here. Thank you and God bless you. Have a nice day.